Iko chini siping mwtwi khe bobo nasik di iko. Ei latha bai thak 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 khe bobo iko siping. Iko takari wa siping kwbangma wngkha. Omono kari kutungo yogwi, joi khai rwsambo romo bai khe sugwi, chisri chakhwi rogo songkha hwnkhe bwswkjani phaintuluk wahan buphang se lachijago. Wahan buphang se lachijago, wahan se paiya. Nok khaksa kosa khamwi phai phano se bomol khampai phano se bachana muchungya. Aswk khe thogo o siping rok. Omo iko siping. Baksa bwkha gwnang omo iko bokwra. Norok nang tangwi phunukgano norok nai tongdi. Norok siping siniya hwnkhe iko ani yago siping iko. Omo siping. Bokol chikon chikon iko. Omono hwno siping. Iko, iko. Ei, mwtwi khe bo. Latha bai thak, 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 thak khe buta. Omo school nangya, master nangya, training bo nangya. Omo jotono bui mano. Omo hasukni borok bo nangya, khamani borok bo nangya. Iko omo siping bumani, obo chini takari o siping iko bwswlwi. Omo KG se 60-70 teka rok thango, mono se 600-700 teka rok thango. Mo joto line soi bui tongo, omono hwno siping. Tei o siping bwkapno tabuk mo bubai obo, bwthai bukcha wngphuru khai mono horo sogwi thapla khaio. Mono horo sogwi thapla khlai kha hwnkhe abono chakhwi, chakhwi tolwi chao, chakhwi wakhwrang. Chakhwtwi kwthwng, chakhwtwi kumun, siping bwkapni thapla, hwnkhe bwswkjani chakhwtwi ham, chakhwi, wakhwrang ekdom kwchak, dega swtwini slai phano kwchak, aphai khe abono hwno chakhwi, chakhwi tolwi chao, chakhwtwi tolwi, chakhwi tolwi chao. Khe baksa baksa sai manya. Omo hwnkhe siping, iko siping. Iko ang norokno phunuk tongo, nai tongdi. Chini siping, iko omo siping. Iko nahandi bwswk line line naithok naithok siping. Tabuk cherai rok to siping siniya, haping rok se hin tongnai. Siping tamono hin. Iko. Ei, mwtwi khe bubo iko, siping bumani. Iko phwrwi, phwrwi, phwrwi kwlai tong naisik naidi bwswk naithotok iko. Thas. Ekdom thas mo norok rang bai, ticket bai pai naina hin pan se nuglak. Omo hai rok tabuk huk bo khainai kwrwi kha. Siping rok khainai bo kwrwi kha. Omo siping kha belai bithi si mo, bithi iko. Kwrai tongo phwrwi, phwrwi, phwrwi. Phwrwi khe thas, thas khe nai tong. Nai tongdi, ang nono teibo phunukgano, iko chini siping rok bwswk thas, thas. Ei, nahadi iko. Siping, haba haping sibo siping, omono siping iko thas. Khe siping bui tongo. Omo siping dangdal, ma bwtrang tai iko. Naithotok siping dangdal, siping khajak iko. Nahadi. Naithok naithok. Omo lut tisajak hai. Iko, nahadi. Thas, thas. Bwswk se thas, thas siping. Baksa siping siniya, siping chana siya rwngya. Agini borok rok hwnkhe siping se khoklaio. Norok saida man, agini borok rok siping se khoklaio. Huk beraiwi, haping beraiwi, siping khoklaio, tanlaio. Aswk sipingni gun tongo, dam tongo. Iko nahadi siping. Awan rok khaisa omo. Thas thas khe siping bwkapno bo thok bai khlaiwi awan khlaisa o, awan khlaiwi, chuan khlaiwi. Abo hai rok ta kwbangma no. Norok se norok siping paiphi bagwi paina hwnkhe norok chwngno swkang no ticket tanwi invite di toni di phatwi batiwi. Wngya khe norok mase manglak, mase masa glak. Kuai chaphuru bo baksa ri chao siping. Kuai chaphuru rogo. Nahadi iko. Bwswk naithotok siping. O jadurai, o jadurai hinwi baksa abini phaimi kok tamo ketai rok tamo. Yapha khoro bo o jadurai, o jadu hinwi. Rangchak jadu hinwi. Ang nono tei phunuknai norok nai tongdi choya karwi. Norokno dal bidal pode pod manwi rokno ang phunugwi tongo. Hambai.